M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni lero abale anga wokondeka mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachinayi pa 13 April mchaka cha 2023. Ndipo lero ndi Lachinayi la mulungu woyamba wa Pasaka. Inu ndine tikupitiriza kukondwerera kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Ndipo mawu athu lero akuchokera mawu a buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu wa 3 kuyambira ndime ya 11 kuzalekeza ya 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Deborah Ceremony kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mu uthenga wabwino ndi uthenga wabwino monga adalembera Luka mutu wa 24 kuyambira ndime ya 35 kuzalekeza ndime ya 48. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Michael Abraham a Montfort Missionaries kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Munthu uja adakangamira Petro ndi Yohane, ndipo anthu onse adadabwa. Nawathamangira ku khonde lotchedwa khonde la Solomoni. Pamene Petro adaona zimenezi, adalankhula nawo anthuwo, adati, “Inu Aisraeli, bwanji mukuzizwa ndi zimenezi? Bwanji mukutiyang'ana ngati kuti tamuyendesa munthuyu ndi mphamvu zathu? Kodi mukuyesa kuti chifukwa choti ndife opembedza Mulungu kopambana? Iyayi. Koma Mulungu wa makolo athu, Abrahamu, Isaki ndi Yakobo, adapereka ulemerero kwa Yesu, mtumiki wake. Inu mudamupereka kwa adani ake ndi kumkana pamaso pa Pilato, pamene Pilatoyo adatsimikiza kuti ammasula. Yesu anali woyera mtima ndi wolungama, koma inu mudamkana, ndipo m'malo mwake mudapempha kuti akumasulireni chigawenga. Mudapha wopatsa moyo, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Ife ndife mboni za zimenezi. Munthuyu amene mukumuona ndipo mukumudziwa, wakhulupirira dzina la Yesu. Chikhulupirirocho chimene ali nacho mwa Yesu ndicho chalimbitsa miyendo yake, chamchiritsa kwenikweni, monga inu nonse mukuoneramu. Ndiponso tsopano abale anga, ndikudziwa kuti inu ndi akuluakulu anu mudachita zimenezi mosadziwa. Koma Mulungu adaneneratu mwa aneneri onse kuti wodzozedwa wake wolonjezedwa uja adzamva zowawa. Ndipo zidachitikadi momwemo. Tsono tembenukani mtima ndi kubwerera kwa Mulungu, kuti akufafanizireni machimo anu. Motero Ambuye adzakupatsani nthawi ya mpumulo, ndipo adzakutumizirani Yesu uja amene adamusankhuliratu kuti akhale mpulumutsi wanu. Iyeyo anayenera kukhala kumwamba mpaka nthawi yakukonza zonse kwatsopano, monga Mulungu adanenera kuyambira kalekale mwa aneneri ake oyera mtima.
Paja Mose adati, Ambuye Mulungu adzasankhula mmodzi pakati pa abale anu, kuti akhale mneneri wanu monga ine. Mudzamvere zonse zimene iye adzakuwuzeni. Aliyense amene sadzamvera mneneriyo amchoseretu mwa Israeli ndi kumuwononga. Ndipo aneneri onse amene adalankhula kuyambira Samueli mpaka onse amene adadza pambuyo pake ankalalika za masiku omwe ano, zimene Mulungu adalonjeza kudzera mwa aneneri nzokhuza inuyo ana awo. Momwemonso pangano chimene adachita ndi makolo anu chikukhuza inu ana ake. Paja adawuza Abrahamu kuti, mwa chidzukulu chako china ndidzadalitsa mitundu yonse ya anthu apa dziko lapansi. Choncho Mulungu atasankhula mtumiki wake adayamba kumtuma kwa inu, kuti akudalitseni pakuthandiza aliyense mwa inu kusiya njira zake zoyipa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Yes. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Luka mutu wa 24 kuyambira ndime ya 55 kuzalekeza ya 48. Pa nthawi yomweyo ophunzira awiri aja adafotokoza zimene zidachitika pa njira paja, ndiponso mmene iwo adamuzindikirira pamene iye ankanyema buledi. Iwo akulankhula choncho, Yesu mwini wake adadzayimirira pakati pawo nati, mtendere ukhale nanu. Koma iwo adazizimuka kuchita mantha, poyesa kuti akuona mzukwa. Tsono Yesu adati, mukuvutikiranji? Mukuziphiranji ndi mafunso m'mitima mwanu? Onani manja anga ndi mapazi anga, kuti ndine ndithu. Khuzeni muone. Paja mzukwa ulibe mnofu, ndipo mafupa monga mukuona kuti ine ndili nazo. Atanena zimenezi adawaonesa manja ake ndi mapazi ake. Iwo sadankhulupirirebe chifukwa cha chimwemwe, ndipo adathedwa mzeru. Tsono Yesu adawafunsa kuti, kodi pano muli nako kanthu kakudya? Adampasa chidusa cha nsomba yocha. Iye atalandira nsombayo adayidya iwo akuona. Kenako adawawuza kuti, zimene zitu zimene ndinkakuwuzani pamene ndinali nanu. Paja ndinkanena kuti zonse ziyenera kuchitikadi zimene zidalembedwa za ine m'malembo, malamulo a Mose, mabuku a aneneri ndi mabuku a masalimo. Tsono adawathandiza kuti amvetse bwino malembo. Adawawuza kuti, zimene zidalembedwa ndi izi, zakuti mpulumutsi wolonjezedwa uja adayenera kumva zowawa, nkuuka kwa akufa patapita masiku 3, kuti dzina la mawu ake alalikidwe kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira ku Yerusalemu, mawu akuti atembenuke mtima, kuti Mulungu awakhululukire machimo awo. Inuyo ndinu mboni zake za zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Inuyo ndinu mboni zake za zimenezi. Leronso Ambuye Yesu wouka kwa akufa akufuna kulankhula nafe mwapadera. Ambuye Yesu sakutopa nafe, akufuna kuti timuzindikire ndipo timukhulupirire iye. Mawu athu amene tawamva siku la lero, makamaka mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka, tikuona Ambuye Yesu sakutopa, akupitirizabe kuwaonekera ophunzira ake. Koma tikuona kuti enabe adakaomabe mtima, sakukhulupiriradi kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Koma Ambuye Yesu akupitirizabe kuwaonekera kuti amuzindikiredi kuti iyedi waukadi kwa akufa, kuwakumbutsa zimene malembo adanena za iye. Choyamba chimene inu ndi ine chiyenera kuphunzira apa nchakuti
moyo wathu wa chikhristu ndi ngati ulendo. Poyamba pa chikhristu chathu tiyembekezere kukumana ndi zabwino komanso zovuta. Nthawi ina zinthu zimatha kukhala bwino, koma nthawi zinaso zinthu zimatha kukhala zovuta. Ndimene zinali kuwachitikira ophunzirawa. Akuona Ambuye Yesu akuchiritsa anthu, akuchita zodabwitsa, Ambuye Yesu akuphedwa. Nthawi yovuta inafika pakati pawo, ndipo adataya mtima. Ndipo Ambuye Yesu sakuataya, akupitirizabe kuwaonekera. Choncho ndi Yesu tiyenera kuphunzira lero kuti chikhristu ndi ulendo, ndipo chikhristu chimayenera kumakula siku ndi siku. Chikhulupiriro chathu chimayenera kumakula siku ndi siku. Siku lililonse pa mawu amene timamva siku ndi siku azitithandiza ife ndi kuzindikira kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Choncho chikhristu ndi ulendo, ndipo pa ulendo wathu tizindikire kuti tizakumana ndi zabwino komanso zovuta. Koma tiyenera kuzindikira kuti pa ulendo wathu umene sitili tokha, Ambuye Yesu akukhala nafe, Ambuye Yesuyo akuyenda nafe nthawi zonse. Chachiwiri tikuona kuti pamene Ambuye Yesu akuonekera ophunzira ake amenewa, akufunanso kuwauza kuti asangokhala choncho, nawonso uthenga wabwino umenewu akawulalikire kwa ena. Kusonyeza kuti zabwino sizingangokhala za ife tokha, timayeneranso kukawalalikira anzathu zinthu zabwino. Kawirikawiri ife anthu chifukwa cha kuzikonda kwathu, pamene pali zabwino timangokhala nazo tokha, sitimafuna kugawirana ndi anzathu. Koma pamene pali zinthu zomvetsa chisoni, pali zinthu zovuta, pamene timafuna kugawirana ndi anzathu uthenga wa zovuta. Inu ndine lero tiyenera kuzindikira zabwino zonse zizathu, timayeneranso kugawana ndi anzathu. Chifukwa chake lero Ambuye Yesu akawauza ophunzira kuti inuyo mukhale mboni za zimenezi. Inuyo ndi ine tiyenera kukhala mboni za zimenezi. Mboni ziwazindikiritsa anzathu kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Mboni ziwazindikiritsa anzathu makamaka kuti Ambuye Yesu ndi amene amabweretsa chimwemwe pakati pathu. Kodi ife timakhala mboni za zimenezi kapena ayi? Kodi umboni wathu umakhala wotani? Tiyenera timpemphe Mulungu kuti atithandize poyamba inu ndi ine kuti tizindikire kuti chikhristu chimalira nkhondo, ndipo chikhristu ndi ulendo wa siku ndi siku umene inu ndi ine timayenera kuphunzira kanthu siku ndi siku. Chachiwiri, ife ngati Khristu, chikhristu chathu chiyenera kukhala ndi phindu lake logawana ndi anzathu, uthenga wabwino, uthenga wachimwemwe, uthenga wakuuka kwa Ambuye Yesu pakati pathu. Amen.